Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z życia na Filipinach. Słuchajcie, mamy dzisiaj kolejny dzień na farmie i kilka nowości, które chciałem Wam pokazać. Zaczynamy odcinek. I oczywiście pierwsze, to co najważniejsze, jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, chcecie wiedzieć coś więcej na temat farmy na Filipinach, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i zostawienia łapkę w górę. Naprawdę mi to pomoże rozwijać kanał. Dziękuję, no i zaczynamy. A więc słuchajcie, pierwsza nowość kolejnego dnia, ta chyba w sumie najważniejsza. Przyjechało drewno, które zamówiliśmy wczoraj. Jak pewnie wiecie, był taki mały poślizg, miało przyjechać wczoraj, około godziny 2, no nie przyjechało, czekaliśmy, później kobieta zadzwoniła, jak to bywa na Filipinach, no i powiedziała, że niestety nie będą dzisiaj, bo brakuje tam troszeczkę materiałów, które zamówiliśmy. Ale pokażę Wam, jak to drewno wygląda. Tak jak widzicie, zobaczcie, przyjechało. To jest wszystko coconut lumber, czyli z kokosa. Najtańsze drewno, jakie możecie kupić na Filipinach. Ogólnie ono jest jeszcze bardzo mokre i ono ogólnie jest bardzo mokre i jest bardzo ciężkie. Zamówiliśmy trochę tego. 20 bodajże takich kawałków, 20 takich i chyba 20 albo 40 takich, ale już nawet nie pamiętam w tym momencie. Ogólnie jest tego dużo więcej niż potrzebujemy, ale takie było założenie. No bo jeżeli już to mają przywieźć za jednym razem, to lepiej, żeby tego więcej przywieźli. Całość kosztowała mnie 8600 peso. Tutaj widzicie na ekranie, ile to jest na polskie złote na dzień dzisiejszy. Czyli tak jak widzicie, kolejne wydatki. A jeżeli chodzi o wydatkach, to musicie sobie zobaczyć ten mały urywek z tego, jak ja przelewam pieniądze na Filipiny. Korzystając z okazji, chciałbym Wam jeszcze dzisiaj wspomnieć o jednej bardzo fajnej firmie. Bardzo często dostaję od Was informacje o tym, jak przelewać pieniądze z Polski, na przykład na Filipiny, żeby Wasza dziewczyna, Wasza żona, Wasza rodzina dostała jak najszybciej. Więc mam dla Was dzisiaj rozwiązanie, z którego sam korzystam. Nazywa się PaySend. Jest to bardzo prosta platforma, na której możecie w bardzo szybki i prosty sposób przelać pieniądze z Polski, na przykład na Filipiny. Wystarczy kilka prostych kroków. Wejść na stronę internetową albo na aplikację, zarejestrować się tam na polski numer telefonu, zweryfikować konto. Ja na przykład zrobiłem to wysyłając kserą mojego paszportu. No i w tym momencie możecie przelewać pieniądze. Słuchajcie, przelewać pieniądze możecie na różne sposoby. Dla mnie najważniejszym i najciekawszym rozwiązaniem jest przelewanie bezpośrednio z mojego polskiego konta bankowego na konto GCash na Filipinach. PaySend możecie to przelać w ciągu 15 minut, będzie na Waszym koncie. Ja to sprawdzałem kilkukrotnie, działa rewelacyjnie, bez dodatkowych kosztów. Oczywiście wszystkie te płatności są certyfikowane Visa i Mastercard, więc nie musicie się martwić, wszystko jest naprawdę bardzo bezpieczne. Kolejny plus tej aplikacji to to, że widzicie dosłownie na żywo, ile pieniędzy przelewacie i ile osoba w peso je dostanie. Na żywo, bez żadnej ściemy. Ale oczywiście przelewanie pieniędzy na GCash to jest tylko i wyłącznie jedna forma przelewów. Możecie to oczywiście przelać na filipińskie konto bankowe, możecie przelać do punktu, że osoba, która na przykład nie ma GCasha i nie ma konta bankowego, może to odebrać w bardzo szybkim czasie. Naprawdę działa rewelacyjnie, sprawdzałem wielokrotnie. Słuchajcie, i specjalnie dla Was w opisie tego filmiku jest link do rejestracji, ale tak samo jest kod, którego możecie używać i pierwsze 3 transfery macie całkowicie za darmo, bez dodatkowych opłat. Warto z tego skorzystać, polecam serdecznie. Ale to oczywiście nie wszystkie materiały, które musimy zamówić. Jest jeszcze dużo innych rzeczy, które są już zamawiane, albo zaraz przyjadą, albo jeszcze nawet nie wiemy, gdzie je znaleźć. Przykładowo musimy dostać bambusa. I teraz słuchajcie, co jest w ogóle najlepszą anegdotą tego wszystkiego. Jak ja osobiście jestem głupi i podchodzę do tematów, to czasami mnie to zaskakuje. No i to jest najlepsza sytuacja chyba ostatnich miesięcy. Jak pewnie wiecie, na naszej innej działce, gdzie robiliśmy konstrukcję, szukałem firmy, która wytnie dla mnie bambusa po to, żebym mógł oczyścić działkę, bo tego bambusa do niczego nie potrzebowałem. I też nie wiedziałem, że za miesiąc, zaraz czy 2 miesiące po wycięciu tego bambusa będę go tak bardzo potrzebował. I teraz co jest ciekawsze, my zapłaciliśmy firmie, znaczy inaczej, my nie zapłaciliśmy firmie. Firma, która używa bambusa, zapłaciła nam za tego bambusa, że go wytną, posprzątają, no i wezmą go, żeby go używać. I w tym momencie, co by było totalnie nielogiczne, wyszłoby na to, że ja muszę się zgłosić do tamtej firmy, żeby kupić bambusa od nich. Po pewnie zawyżonych stawkach. Więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. No i szukamy u rodziny Krystyny, kto ma gdzieś bambusa na działce. Potrzebujemy nie jakoś ogromną ilość tego, no ale kilka takich
z 5-10 by się przydało, żeby po prostu porobić słupki na ogrodzenia, na inne takie rzeczy, które będą tutaj potrzebne. No a bambus jest akurat idealnym materiałem do tego. Także musimy z tym jeszcze poczekać i załatwić sobie go za darmo, bo naprawdę to już by była totalna głupota, jeżeli bym tego kupował po wyższej cenie tego bambusa, którego sprzedałem 2 miesiące wcześniej. Gdybym ja tylko wiedział, jakie ja pomysły będę miał w przyszłości. No i teraz słuchajcie, kolejna rzecz, która Was na pewno zainteresuje. Jak pewnie widzieliście w ostatnim odcinku, pod koniec ostatniego odcinka, w końcu kupiliśmy kurczaki. Pokażę Wam, jak mieszkają, jak wyglądają, co robią i jak się zachowują. No a teraz zobaczcie sobie, gdzie kurczaczki nasze mieszkają. Słuchajcie, to została specjalnie przygotowana klatka na to. Można coś takiego kupić na Filipinach. To jest właśnie do małych piskaczków. No i tutaj mamy je w środku. Może ten na środku wygląda tak trochę dziwnie, ale on jeszcze żyje, na pewno żyje. Zresztą tak jak wszystkie inne. Ogólnie dowiedzieliśmy się od tej osoby, która sprzedawała nam te kurczaki, że właśnie to jest najlepsze rozwiązanie, żeby okryć to taką, powiedzmy, folią termiczną, włożyć żarówkę, która będzie troszeczkę nagrzewała i robiła ciepła, ponieważ one, jak są małe, pomimo tego, że są na Filipinach, potrzebują tego więcej ciepła niż normalnie. Dostaliśmy tak samo od niego specjalną karmę do karmienia. To, co widzicie na ziemi, to jest, słuchajcie, to są łuski z ryżu. Podobno bardzo dobre właśnie do wychowywania takich kurczaków, żeby sobie tak po prostu grzebały w tym, żeby cokolwiek takiego miały. To jest podobno też odpowiednia ilość. No, opieram się na informacjach, które dostaliśmy od tej osoby, która po prostu dla nas to wszystko, znaczy nam sprzedawała te kurczaki. Więc mamy ich 28 no i wszystkie jak na razie jeszcze żyją. Mam nadzieję, że tak też będzie do końca. Tak jak też Wam wspominałem w poprzednim odcinku, słuchajcie, ceny takich piskląt niestety poszły w górę. 2 lata temu jeszcze, jak pamiętam, moi znajomi kupowali je po 25 peso. Te kurczaki na mięso. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Ja zawsze nazywam je boilerami, ale już dostałem parę komentarzy, że to nie są boilery, tylko bolery. Jakoś tak to się wymawia. Muszę się tego nauczyć, jeżeli mam otworzyć farmę. Dobra, tak czy inaczej, one kiedyś kosztowały 25 peso, teraz będą kosztowały, teraz możemy je mieć w cenie 45 peso, czyli no prawie 2 razy tyle. No ale to, słuchajcie, nie jest problem. Tą rasę, którą kupiliśmy, jest na razie na składanie jajek, czyli dopiero no za parę tych dobrych miesięcy będziemy mieli te jajka, jak one urosną. No ale już przynajmniej coś będzie. Mamy ich 38, ja podejrzewam, że będzie pewnego rodzaju rotacja, czyli jeżeli te już będą miały z miesiąc, może 1,5, zamówimy kolejne, żeby jak te już wyciągniemy z tego, niech po prostu będzie ich więcej. I te kosztowały po 120 peso, czyli to jest no dużo wyższa cena, dlatego wzięliśmy w sumie wszystkie tyle, ile miał ten sprzedawca dla nas, bo tyle ich, jak to powiedzieć, wyprodukował. Ale teraz zabrałem Was, słuchajcie, w miejsce brata Christine, który, zobaczcie, co tutaj zrobił. To jest coś na zasadzie jego kurnika i coś podobnego my będziemy chcieli zrobić na dole naszej działki. Czyli tam, gdzie jest ten teren niżej chodzi w dół. Czyli po prostu takie podstawowe, tak jak widzicie tutaj dla kur. Nie wiem, czy one tam siedzą i tam znoszą jajka. Chyba tak. Tutaj jest zadaszenie dla nich, żeby nie padało. No a tutaj jest taki, powiedzmy, wybieg. I tutaj są kury. Indyki. Z tego, co tam widzę, to nawet chyba te native kury, tak samo. No i jeden bydlak, który jest bardzo chyba agresywny w stosunku do mnie. Co? Chcesz walki? Dawaj, dawaj. Dobra, nie chcę z tobą walczyć, boję się ciebie. I właśnie, słuchajcie, taki wybieg też będziemy chcieli właśnie zrobić u nas. Dokładnie coś tego typu. Tylko bardzo możliwe, że on będzie jeszcze 2 albo 3 razy większy, bo tam po prostu mamy przestrzeń na to. Materiał też kupimy, to nie będzie jakiś tam większy problem. Zrobimy bardziej może profesjonalne zadaszenie, tam żeby już te jajka składały, no bo teoretycznie będzie dużo więcej tych kurczaków docelowo. Na ten moment będzie ich 38. A ja tymczasem, słuchajcie, zbieram się do Dumaguete, ale to jeszcze nie koniec tego odcinka, ponieważ chcę jechać do Robinson Building, czyli do takiego, powiedzmy, składu budowlanego z różnymi częściami, z różnymi narzędziami, żeby tam kupić pojemniki na sadzonki, kupić odpowiednią ziemię na te sadzonki, bo jutro mam już taką ochotę osobiście, żeby zacząć coś sadzić z Emilią.
ale nie będę się skupiał na razie na tego typu rzeczach takich podstawowych, znaczy jak marchewki, czy ogórki, czy coś w tym rodzaju, bo ziemia na to nie jest przygotowana. Natomiast skupimy się na czymś innym, na tym, co po prostu będzie przynosiło owoce, warzywa dłużej. Czyli tak naprawdę na przykład na papryczkach chili, może właśnie na normalnych papryczkach, które będą też rosły, bo one troszeczkę dłużej chyba rosną z tego co pamiętam. I to wszystko, słuchajcie, spróbujemy jutro sadzić na miejscu. No i słuchajcie, jestem już w Robinson Building, dopiero co wszedłem. Zobaczcie, znalazłem już te dosadzonek, więc kupuję tego. Niestety nie mają takich samych rozmiarów, są tylko i wyłącznie 3 rozmiary takie, 3 rozmiary jakieś tam inne i tak dalej. Wydaje mi się, że 6 czy 5 na początek nam wystarczy, bo tyle będziemy potrzebować. Oczywiście to później będzie przesadzane do czegoś większego, czy też do innych rzeczy. Ale też, słuchajcie, co ciekawostkę znalazłem. Sadzonki dla informatyków, jak ja to nazywam. Dlaczego dla informatyków? Bo zobaczcie, to jest gotowe do użycia, czyli na przykład już są tutaj nasiona, jest kompost, czy wszystko gotowe tak naprawdę, żeby tylko i wyłącznie to posadzić. To kosztuje no jakieś 14 zł, ale wydaje mi się, że to będzie ciekawy, taki prosty projekt, który możemy sobie ekstra zrobić, czy w ogóle, czy to urośnie, bo na przykład zobaczcie, mają bazylię, to nawet nie wiem co to jest, szczypiorek? Chyba szczypiorek? Nie wiem, albo nie wiem, nie znam angielskich nazw na to. Tymianek? Nie wiem. I Italian parmesan. Parcel. Jak to się w ogóle wymawia? Ja się totalnie nie znam na tych nazwach, ale weźmy sobie 4 takie. 4 różne. Zostawimy na działce. Albo w sumie nawet może to zrobię na balkonie u siebie, znaczy na tarasie i zobaczymy, czy coś z tego wyrośnie. Jeżeli już coś wyrośnie, to dopiero wtedy będę zawoził to do Walencji. No i też, słuchajcie, mają tutaj nasiona. Ja bym chciał kupić może wezmę jakieś rodzaje chili. Zaraz wam pokażę, jak uda mi się coś wybrać. A tutaj sobie możecie zobaczyć, co jest jeszcze do wyboru przy okazji. Ale chili za bardzo nie ma tutaj. Chili ja mam jeszcze chyba w domu, bo mi jeszcze zostało z Polski bardzo dużo. Chili akurat nie ma, a szkoda. A nie, jest. Hot pepper. Dobra, to weźmy 2 takie. I zaraz się przejdę jeszcze, zobaczę co tutaj jest. No i znalazłem, słuchajcie, ziemię dosadzonek. To co prawda to jest do przysadzania. O, Krystyn właśnie dzwoni do mnie. Dobra. Kochanie, przepraszam, muszę cię odrzucić i skończyć nagrywać. Ile ono kosztuje? 150 peso za worek. Dobra, weźmiemy z 2. I to może też 2. A tutaj jest jeszcze kompost. Kompost też weźmiemy. Skoro już jestem tutaj, to warto też sobie porobić różnego rodzaju cennik na inne materiały, które możliwe, że będziemy potrzebować. Czy na przykład na jakieś siatki na ogrodzenie, czy inne rzeczy. O, zobaczcie jakie fajne pochodnie. 299 peso, takie bambusowe pochodnie. Osobiście mega mi się to podoba, ale samemu można by też takie zrobić, bo to jest tak naprawdę kij bambusowy, rozdziabiony na końcu, tutaj zawiązany, no i później tam jakaś butelka wstawiona. Zresztą bardzo często też widziałem, że na Filipinach właśnie robili tego typu rzeczy, czyli po prostu, że właśnie jakąś swoją butelkę wstawiali u góry w tego bambusa. No i naprawdę bardzo fajnie to wyglądało. Można by się tym zainteresować kiedyś na przyszłość. No i słuchajcie, zakupy zrobione. Przy kasie zapłaciłem jakieś 2000 peso za wszystkie te produkty, więc nie ma jakiejś tragedii. 2000 peso to widzicie, ile to jest na dzień dzisiejszy. Oczywiście na Filipinach pewnie bym był w stanie kupić taniej te produkty, na pewno dużo taniej, ale musiałbym je zamawiać online i bardzo często jest tak, że niestety nie od jednego producenta, tylko kilka różnych zamówień. Wysyłka na Filipinach trwa czasami, słuchajcie, nawet 2 tygodnie. Więc ten czas oczekiwania plus jeszcze koszty dostawy, nie wiem, czy to by była aż taka duża różnica. No pewnie gdybym zamawiał tego ogromną ilość, no to byłoby dużo taniej. Natomiast przy takiej małej ilości
mi się wydaje, że się nie opłacało. Oczywiście nasiona będę dzisiaj nawet szukał online i jutro Wam pewnie powiem w filmiku, czy udało się coś zamówić, bo będę chciał zamówić większą ilość, jakichś takich bardziej, powiedzmy, tropikalnych. Ale jak to może być jeszcze bardziej tropikalnie niż jest na Filipinach? Także zaraz się widzimy.